รีบปฏิบัติเข้านะอย่าขี้เกียจตอนนี้พวกเราส่วนหนึ่ง A moment, please. แล้วมันรู้ด้วยตัวเองนะเวลาจิตเราตั้งมั่นนะขันมันแยกออกไปนะเรารู้สึกเหมือนเราเป็นคนใหม่ไม่เหมือนคนเดิม We apologize for this เราจะรู้เลยว่าตั้งแต่เกิดมา inconvenient. Please wait for a moment. จิตหลงโลกหลงอารมณ์อยู่ตลอดเวลาพอมาตั้งใจเอาจริงนะภาวนาเข้าแต่ต้องทำให้ถูกหลักคนปฏิบัติมันก็มีมากเหมือนกันแต่ปฏิบัติส่วนใหญ่ก็ไปติดนิ่งๆเฉยๆติดเพ่งบางคนเพ่งแล้วก็มีความสุขบางคนเพ่งแล้วก็เครียดก็ยังใช้ไม่ได้จิตมันไม่ตื่นจริง Some in practice, their mind are not truly awakened. ที่โน้นที่นี้นะดูหาคนที่ตื่นขึ้นมาจริงๆหายากมากเลย Luangpu took a look everywhere. For many practitioners, their mind are not truly awakened. They try practicing and they focus on the object and they thought that this will yield them results in enlightenment. But when they are attached to the object, the defilement does not go away with that. So the main point is to train ourselves until our minds are truly awakened. When the mind are truly awakened, then it can see the changes of the body and the mind as they are. If they are not awakened, the minds will be tainted with our thoughts, tainted with our belief, and it will prevent us from seeing the truth. When the mind is tainted with our thoughts and the truth are two different things. For the lay people, our belief is based on the wrong view. So we see the wrong view. For those who have the right view or those enlightened ones, starting from the stream enter and above. And since we are not a Sodabana yet, we practice based on faith in our masters who had practiced before. For the masters who practice, they are telling us to take one step at a time. We don't have to learn a lot because when we learn a lot, we often think too much. For those who learn the text, they learn a lot. For practitioners, we learn what is necessary. It may be not a lot. If we don't have the precepts, we are taught to uphold the precepts. When we don't have samadhi, we are taught to gain the right samadhi. And when we don't have the wisdom, we are taught to cultivate wisdom. The master taught us how to practice and invite us to practice. And when we run into a problem, we can ask our teacher, our masters, of how to practice correctly. And when we practice correctly, our masters, our teacher would cheer us up to keep on going.
That's the way the teacher and the masters teach the practitioners. So when we first learn, the teacher and masters would tell us how to practice, and then they would invite us to start practicing. And when we run into problems or have any questions, then our teacher and masters would help us with that. And then will encourage us to keep going, not to get discouraged. That's the way practitioners would teach each other. This is the way the Lord Buddha taught his students before. For the other lineage, those who learn a lot about the text, they would learn a lot of detail about Dhamma. There are many levels that they have to learn about the text. What practitioners are learning are level 3, according to the lineage that learn about the text. ที่เรียนเป็นหลักอยู่ตอนนี้อันนี้คนที่ท่านเขียนอันนี้เก่งนะท่านย่ออภิธรรม The masters who wrote this text about how to practice, he was very wise. ครึ่งหนึ่งของพระไตรปิฎกเท่ากับพระสูตรพระวินัยรวมกันนะเป็นอภิธรรมเยอะมาก The text about how to practice and the theory behind the practice is a lot. It's about half of the whole text. สังคหะคือการประมวลรวบรวมอภิธรรมมัฏฐะสังคหะคือเนื้อหาสาระโดยรวมของอภิธรรมทั้งหมดอภิธรรมทั้งหมดก็จะเรียนเรื่องจิตเจตสิกรูปนิพพาน So the whole text is taught about the mind, the object and nibbana, and they would go into details of how the minds are, where it started from, wholesome minds, unwholesome minds. They separated by category, by types. The lineage who study the detail of the text, they have to learn a lot. But for practitioners, we don't need to learn that much. When we learn about the mind, we observe our mind as it is. The mind is always there, arise and fall all the time. So when we learn by observing what's just right there in front of us, the mind. Some mind is wholesome, some minds are unwholesome. Some mind perform this way, some mind have a different task. Some might have a task of listening, some might have a task of smelling, so they have different tasks. There are about 14 types of the mind based on that task. But we don't need to learn all of that because too much information would make our mind busy. So we just observe what is right there. Know so when the mind have lust, and know so when if the mind is with anger or without anger. Know so when the mind is busy, and know so when the mind is not busy. Know so when the mind is depressed. Know so when the mind is not depressed. When you start to practice, you don't need to know all types of mind. Just know the couple. Like for example, know so of the mind that is angry and
the mind that เพียง is พูดเดียว not จิตไม่มีรา angry, คะจิตไม่มีราคะ เห็นไหม to ไม่ต้อง learn ไปอธิบาย this couple ถ้าเรา type มี of 20 minds กว่าอย่างอะไรไม่ is ต้องรู้ทั้ง enough. หมด We don't need to learn เพียง everything. พูดเดียวพอ งั้นไอ้คำสอน Only the สำหรับผู้ป coupling ฏิบัติ type จ of ริง mind ๆ เนี่ย is มัน enough จะอยู่ when ใน you พระสูตร practice. ในสติปัฏฐานสูตร อะไรเงี้ย ก็จะสอนหลักของการปฏิบัติจริง This is ๆ also มีไม่มาก written in the text. To อย่างคนไหน practice, you don't need to ที่ know มี a เบื่อ ก็ lot. ดูจิตมีโท For สะ รู้ว่า example, มี if โท you สะ are ไม่มีโทสะ easily รู้ว่าไม่มีโทสะ ดู angry ไปอย่าง or เงี้ย ดูมันทั้งวัน getting น่ะ irritated สุด easily, ท้ายปัญ you หา can ก็จะ observe เข้า the ใจ mind ต that ลอด is ว่า with จิต anger ทุกอย่า and ง the mind that is จิต without ทุกดวง anger. น่ะ เกิดแล้วดับ ไม่เที่ยง And จิ then ต you ทุก will ดวง ไม่ see ใช่ตัวเรา that นะ all สั่ง type ไม่ of ได้ บังคับ minds, ไม่ได้ they นิ arise ด and เดียว นิด fall, เดียว and they're not เพียงส่วน under น้อย our นิดเดียว control. So we just เป็น only การเรี need ยน to แบ know บ just การทำ a งาน little วิจั bit. ย We don't need to know ส่งตัว everything. อย่างมาเรียนเท่านั้นเอง It's ส่ง like ตัวอย่างมา we วิจัย doing research. We ถ้า don't ส่ need ง to ตัว know อย่างมาได้ถูก วิ everything. จั We ยได้ just ถูกนะ need to เราก็จะ sample. ได้คำตอบที่ถูกต้อง ไม่ต้องไปศึกษา And then ทุกสิ่ we งทุก look อย่าง at our samples. I mean, we will เพราะ know งั้ the น whole thing. ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนแบบทันสมัยมากเลย ฝรั่ง So ยั the งไม่เคยฟั Dhamma ง เรื่อง taught แบบ by นี้ the Lord Buddha is very สอนแบบงานวิ current. จัยจริง ๆ He วิ taught จัย us อะไร like we วิ are จัย doing ธรรมะ research, เรียกธรรมวิจ research ยะ วิจัยตัวเองแหละ นะ on เรียนรู้กาย ourselves. เรียนรู้ใจของตั We วเอง ไม่ต้อง learn เรียนอะไร about มาก our body and our mind. We ค่ don't อย ๆ need เรี to ยนไป learn the whole lot. ถ้าเรียนเข้าถึงจิต Just ใจ keep ได้ learning เข้าไป out จิตที่ of จิตใจเลย learning of our ถ้า body เรียน and จิต our ใจไม่อ mind. อก ก็มาดูที่ร่างกาย นะ When we ถ้า cannot จิตใจมันละเอียด do ดู research ได้ on our เค mind, ลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง then ร we วด can เร็ว observe our ส่วน body ร่างกาย because our mind มันอยู่กับ changes เรา very ไม่ค่อย quickly. เปลี่ยนอะไร นาน Sometimes ๆ we ที cannot observe the mind. Then we can งั้น observe ถ้าส our ติปัญญา body เราว่องไว because the เราดู body เข้าไป is ที่จิต always เลย here with us. วิธีดูเข้าไปที่จิต ก็คือเบื้องต้นนะ สังเกตตัว To เอง observe the mind is ถ้า to เราเป็น notice พวกขี้โม yourself. โห ขี้หงุดหงิด อะไรเงี้ย If you ขี้ are รำ easily คาญ angry, นะ ใจ easily ไม่ค่อย getting สบาย irritated, ขุ่น the ๆ mind เคือง is ๆ uneasy เรียก all ว่า the เป็นพวกโท time. สะ นะ Then ลักษณะ you เช่นนี้ are กรรมฐาน you ก็ are อาจ the จะ type ดู of the นะ people ถ้า who จะ get ดูจิต angry ดูใจ ก็ easily. ดู Then you can observe the จิต mind that is มี with โทสะ ก็ดู anger จิตไม่มีโทสะ ก็ดู and ดูอยู่ที่ without นั่น anger. Just know so อย่างเวลา which จิต type เริ่ of มไม่ mind มี that โท you สะ มัน have. ก็เป็นได้ The เรื่อย mind ๆ บางที is จิ with ตไม่มี anger รา or คะ the mind without ใน anger. ขณะที่จิตมีราคะ จิต Or ก็ if ไม่ you มี the กุ type ศ of ล ใน person ข who ณะที่ likes จิตเป็นกุ everything, ศล จิตก็ไม่มี you โท can สะ observe the นะ mind is with ก็ lust ค่อย or ๆ without ทำความ lust. เข้าใจ ก็จะค่อย ๆ กว้างขวางออกไปเรื่ And อย then after you keep observing ๆ มัน that, ไม่ you ไม่ will ใช่ยากเกิน understand ไป the นะ mind more and more. ธรรมะที่ So you พระ don't พุทธ have เจ้า to สอน stress ท่านสอนให้มนุษย์รู้ out จัก when ป you ฏิบัติ practice. ธรรมะที่ท่านสอนเทวดา ตอนที่ขึ้นไปดาวดึงส์นะ The บอก Dhamma the พระธร Lord รมกาย Buddha นะ ท่านสอน taught อภิธรรม angelic beings. นะ อภิธรรมเนี่ย He มัน taught มัน more เรียน in ยาก detail. It กรุ is งเทพ more, it is เขา difficult เรียน for อ่ lay อน people ๆ to learn. เขาเรียนอภิธรรม Angelic คือเรียน minds ถึงใจ are more refined แต่ comparing to ถ้า lay เราเรียน people's อภิ mind. ธรรมไม่ถึงใจ เรียนแล้วเครียด เพราะต้องท่องเยอะ If the ต้อง lay สอบก็ people's เยอะ ท่องก็เยอะ what learn what the แล้วก็ต้องคอย angelic beings are ต้องคอ learning, ย it จ will be too stressful for humans, ำ เรา for ภาว lay นาได้ ไม่ people ต้อง because เสีย it's เวลา too กับการคิ detailed ด to refine. ไม่ So ต้อง we เสีย don't เวลา have กั to บการ worry คิด about that. We don't have to ดู waste สิ่ง time ที่ปรา about กฏตามความ try เป็น to จริง ที่ remember เรา to ปฏิบั try ติ to อยู่ know everything, ข know ณะ all the เนี้ย theory. Just จิตเรา observe มีโท what's สะ right รู้ว่ามี there. โทสะ Know so if your ข mind ณะ is นี้ with จิตมันหงุด anger หงิด or เนี่ย without หงุดหงิด anger. ก็โทสะ Know so if your mind ข is ณะที่จิตมัน irritated ขี้เหนียว or มัน the ไม่ mind is not ขี้เหนียว irritated. ก็เป็นโทสะ เพราะเวลาจิตมัน Also, รู้สึกขี้เหนียว know เนี่ย so จิตเรา if ไม่ your มีควา mind มสุ is ข greedy, know so if วิ the ธี mind ดู is ง่ายๆ not ว่า being จิตเรามีโท greedy. สะหรือเป Greed ล่า is สัง also เกตให้ under รู้สึกนะ the tree โทสะ under fall มันจะ under เกิดร่วม anger. กับจิตที่ไม่มีความสุขเท่านั้น Anger ค่อย ๆ always เติบโตมาเรื่ arise อย when ๆ the ก็ได้ mind is unhappy. แต่ราคะเนี่ย เกิดกับจิตที่มีควา Lust มสุข กับจิตที่เป็นอุเบกขา arise กุ when the ศล mind ก็เกิด is กับจิตที่มีความ happy สุขและอุเบกขา or also เพราะ or งั้นเวลาที่ neutral. เรามีความสุขอะ อย่าสรุป
So if your mind is happy, don't always conclude that your mind is wholesome. Sometimes the mind is happy, but it also have lust. For example, when the nice cool breeze blow over your body, you feel happy, but maybe that is not wholesomeness because your mind is attached to the wind. You really like the wind. That is the mind is with lust. So lust is harder to observe.
Anger is easier to observe because the mind feels uneasy, the mind is suffering when the anger arises. Lust is harder to observe because the mind is happy and welcoming the feeling when you have lust. Sometimes when you're feeling neutral, sometimes that neutral mind not necessarily is always wholesome. Sometimes the neutral mind is also with lust. But with anger, the mind is always suffering when the anger arises. So the anger is easier to observe. So as you practice, observe your mind. If you are easily angry, use anger as a tool for you to practice. Since you're already easily angry, so use it as a tool. Yes, use it as your benefit to practice. At first, when you started to practice, you might not see the anger that is not, when you are not very angry, you only see yourself, see the mind when it's very angry. But the more and more you practice, when you only just a little bit of irritation arise, you will see that, you will know so of that. You will see anger faster and faster. Luangpu is using his personal experience because he is someone who is easily angry and always work fast. So he get irritated easily. Like someone, if you talk to Luangpu and you talk for a long time, Luangpu will get irritated. Luangpu is just kidding. Right now, Luangpu no longer is angry. At the very beginning, Luangpu saw that his mind is always angry. Or after Luangpu observed his mind, he saw just a little irritation when it arises. It is easily displeased with things. If you don't see when the mind started to get irritated, it's like a small size of flame, and then it will get bigger and bigger if you don't observe that. If you keep observing that, only a small irritation you will see that, you will know so of that. As soon as you have sati, know so, the anger would dissipate automatically. When you practice, you don't have to try to eradicate the defilement. You only have to know so of the defilement that arises at the present. For example, right now, lately, when you watch the news about the border crash, you have anger and your mind feels uneasy, you're stressed. This morning, one doctor came to talk to Luangpu and she said she is always angry as she watched the news. She's not in the battle, but she's very tired. For those who are in the battle, they don't have time to think about that. Don't hate Khmer people, Cambodian people. Most of them are regular people. They don't know anything. Someone told Luangpu that they have relatives in Cambodia. The young men are recruited to join the battle. They never had any training, and they were forced to join the battle. They don't want any war. They want to just live their life with their family. So don't hate them. Otherwise, you will have a lot of anger.
even the leader of Cambodia, don't hate them either. They are doing that thing that they want their people to love the country. In Thailand, we have to try to get our leader to love the country. Cambodia may plan for this for a long time. The family have planned how to rule the country for a long time. Their son have learned how to be a good leader and finish good schools. In Thailand, we don't train our children to become the leader, so the leader doesn't really know how to become a leader. So don't look down on Cambodia. If we take it for granted and we look down on them, we are worse than them. So be careful. Learn about the history, and then you will see that the history always repeats itself. In Thailand, in the past, in Ayutthaya era, we have a spy inside Thailand in the Ayutthaya era. The spy worked with the Thailand's enemy, and so they knew when to attack, and they planned to put the troops in the wrong place. So the history is repeating itself right now. Cambodia are very smart. They even have spies in Thailand, so don't look down on them. Now talking about the anger, right? Now that you are watching the news, you have a lot of anger. Why don't they do this? Why didn't the soldiers do that? You need to have plans. For war, they need strategies to win the war. Don't use your emotions. Use sati, use your wisdom. Be mindful. Can you see that your anger is settling down like that? See that? That's good. Luang Po was tested by his master before. He tested Luang Po, the venerable Luangpu Bunjan. He was very great. He had a lot of power. His mind was very strong. He had a monk calling Luang Po to see him. Luang Po didn't know who he was then. At that time, Luang Po had a conference in Chiang Mai province. Luang Po didn't want to join in the party after work, so Luang Po went to Santitam Temple in Chiang Mai and to visit Venerable Luangpu Thong In. Luang Po knew this master well, so Luang Po went to visit him. So when he met a young monk waiting for him, the young monk said that Venerable Luangpu Bunjan is ill and he's waiting for you. Luang Po didn't know Luangpu Bunjan, so Luang Po didn't want to disturb Luangpu Bunjan because the young monk also said that he is ill. So Luang Po only went to visit Luangpu Thong In at first until late. It was very cold then. After Luang Po left Luangpu Thong In's hut, and then that young monk was still waiting for Luang Po.
and it said that please go see Luangpu Bunjan. And Luang Po felt bad for this young monk for waiting for him in a cold weather for a long time. When Luang Po saw Luangpu Bunjan, he was not feeling well. He was laying down on his bed. He was waiting for Luang Po. And when Luangpu Bunjan saw Luang Po, he got up to sit down, and then he pointed at Luang Po and said, "How do you practice?" And Luang Po replied, "I don't get attached to anything. I don't get attached to my mind. Nothing. I don't get attached to anything." And Luangpu Bunjan said that, "Hey, Nibbana is not like that. You're not going in and out. That's not Nibbana." Luang Po at first thought that because of his dialect, they didn't understand each other. Luang Po tried to explain again how he practiced. And Luangpu Bunjan shouted again, "Nibbana is not like that." And then Luang Po realized that, oh, he already shouted twice. Maybe this type of practice, this way of practice is not correct. So Luang Po gave up, try going in of not attaching the mind completely. And then Venerable Luangpu Bunjan laughed out loud. When Luang Po saw that, he laughed too, very loudly also. And then Luangpu Bunjan suddenly stopped laughing. As he stopped, Luang Po also stopped laughing, and the mind was still. And Luangpu Bunjan said, "That's good." That's how Luangpu Bunjan tested Luang Po. So each master have a different way to test their students. Some would scold their students to test them, but Luang Po does not do that. Luangpu Dun used that way, that method before. There was a monk who was very diligent in the practice. He thought that he was an arahant already, so he went to see Luangpu Dun. He visited Luangpu Dun from far away, and he arrived Luangpu Dun late at night, and tried to find to Luangpu Dun. And he said that, "I am Arahant, come listen to my Dhamma teaching." And then after he arrived to Luangpu Dun knew that that monk was not an Arahant. So Luangpu Dun told that monk to rest at the Dhamma hall. It is late now, and we can start tomorrow. And in the morning, and this monk who thought that he was an Arahant wanted to give a Dhamma talk to Luangpu Dun. He said that, "I want to teach Luangpu Dun and what is Arahant is about." And Luangpu Dun tried to correct this for many days, but it didn't work. So at the end, Luangpu Dun scolded this monk and called him a hell being, "Go away." So that monk who thought that he was an Arahant got angry. And he got very angry. And he said, "You're not my mother who can tell me what to do." And he was holding the broom and he exited the temple, Luangpu Dun's temple. After a while, after he exited the temple for about 3 kilometers, and then he realized, "Oh, I'm still angry. Then I must not be an Arahant." And then he visited Master Luangpu Shod. Have you heard of this monk, this master? And Luangpu Shod took this monk to apologize to Luangpu Dun and asked Luangpu Dun to teach him. So Luangpu Dun taught this monk of how to continue practicing.
So actually practice is very it is fun to practice, but you let's not attach to the fun part, but practicing is fun. มันตื่นมันเบิกบานนะจิตที่ตั้งมั่นมันเบิกบาน As you practice, when the mind is awakened, it is you can see things as they are. You can see things come and goes. Wholesomeness come and then goes. The mind feels that it is separated from things that comes and go. It sees the phenomenon as it comes and go. It sees the body moving, and you will feel that the body is not us. It's just a thing. You feeling in the mind like the body and the things that outside are equal, because your mind is equal. If you keep practicing, you will see this. Just take it one step at a time. How to practice well. In conclusion, first you must uphold the 5 precepts. Luangpa have to correct this. He misspoke before that Luangpa saw the monk who are not behaving and had to leave the monkhood, that their minds are saddened and they cannot practice. It is hard for them to achieve, to enlighten. And then he found a book from Tipitaka. The Lord Buddha saw one day the Lord Buddha saw a big pile of flame, and he asked the monks around him that if you have a big pile of flame and you also have a choice of that pile of flame or a beautiful woman, which one would you look at? Which one you want to be closer at? The monk replied, a beautiful woman. They were honest. So between the flame or a woman, which one would you hug? Most of you would say that they would prefer to hug a woman. So to hug a woman is breaking the precepts for monk. It is very dangerous. But if you hug the flame, the fire, you would die. But if you hug a woman, you would break the precept. You can no longer be a monk. You have to leave the monkhood. And then you have to go to the lower realm after you die. After the Buddha said that some of the monks became an arahant, about 60 monks left the monkhood after they heard that. What does it mean then? 60 monks that left the monkhood after he heard this teaching by the Lord Buddha. It meant that they hugged a woman before. So they had to leave the monkhood. After they heard this story, they felt very bad. They even throw up in blood after they heard the story. And some who left the monkhood after they heard this story, they begged to come back and ordain as novice afterward. แต่ตอนนั้นหลวงพ่อคิดว่าไม่มีทางหรอกเพราะภาวนาไงใจมันก็ไม่รวมไม่สงบหรอกจิตไม่ตั้งมั่น And they were allowed to do that. นี่ปรากฏว่าเนนกลุ่มเนี้ยที่การ Those novice who came back, ได้โสดาบางองค์ได้สกทาคา some is enlightened, some become a sodabana, some become a stream enterer, some become a once returner, some become the non-returner.
although none of them become an arahant, but they truly felt bad and they want to repent their wrongdoing, and so they come back to become a novice and they set their mind to practice, and they are able to enlighten, although not all the way to arahantship, but so they can also practice after they repent. So Luang Por have to correct what he said before, that if you make a mistake and had to leave the monkhood, your mind would be saddened and you will no longer can practice. So in the Tipitaka said otherwise, that those who truly repent and feel bad, they can come back and practice. See, the masters who are teaching, they don't know everything that is written in the Tipitaka, but they know how to practice. Any one of you see that the mind is drifted into thoughts, drift into thinking? Do you see that your mind has drifted into thinking just now? Anyone? Not a lot of people are raising their hands. When you practice, uphold the 5 precepts. Every day, practice formally using the object that you are, that of your preference. Like if you like Putto, reciting Putto, then you can use that as an object. When the mind drifted away from Putto, no so. When the mind is attached to Putto, no so. Either you use your breath as the object of meditation, no so if when the mind drifts away from the breath, no so when the mind is attached, focus on the breath. Also, you can use the walking meditation as the formal. When you practice formally, also know so when the mind drifts away from your body, and also when the mind is over focusing on the body. Luang Por would recommend that you do the walking meditation, because most people who sit and meditate, they either falling asleep or the mind is busy. So Luang Por would recommend that everyone would do the walking meditation for 3 hours a day. You don't have to do 3 hours in one go. You can do it in intervally. Now that you are still young, you have the strength to walk. Do a lot of walking meditation. When you get older, it will be harder for you to do the walking meditation. And if you sit, you will easily falling asleep. So now that you still have strength, this is a golden opportunity for you to practice your body and your mind. Use this time to practice well. In the past, there is a master. Luang Por never learned with him. He said he ordained since he was young. He was a young man, because the body of a young man is very strong. When you want to give the offering to the monks, you usually give the best thing. So the body, when it is at its best, he offered his body to the practice. So, and he kept on practicing. He offered the best thing of his life to the Dhamma. As he get old, he didn't want to leave the monkhood anymore. He did not know the world. Many of the monks who had to leave the monkhood because they are lost to that defilement, they are already in hell. As this day, you don't have to scold them anymore. Feel bad for them. Now that you're still strong, so let's practice now that you still have a lot of strength. When you get older, you will not have much strength to practice. Luang Por practice every day. When Luang Por was young, when he was a child, he didn't know that that was practicing. He had a lot of problem with his tonsil when he was young.
and he had to lay down to rest. It would take him 2 to 3 days to get over his illness. And then as he lay down, he saw that his body was laying down, the body was ill. He keep observing his body. He did not know that his aggregates were already separated, that the mind was one thing, the body was the other thing. So Luangpo kept practicing since he was a young child, lost in the world, infatuated with the world. After school to practice. Also when he would turn off the television, did not enjoy watching. When Luangpo see the actor or actress crying, he knew. After, as he eat dinner, he practiced. He knew so if he's happy with his meal or not happy. As he go to the toilet, he practiced. As he take a shower, like for example, in the winter, the water was cold. The water was very cold, so his mind was scared. He knew so. That is practicing. So Luangpo practiced all the time, and also when he have time, he would also practice formally every night. And at night when he go to the toilet, as he sit on the toilet, he knew so and he practiced even then too. He practiced until the mind is awakened every night before he would go to sleep. That's how he practiced. That's how he trained himself. So every morning his mind would be awakened every morning. And he thought that, oh, he was a good practitioner. The defilement also fooled him too, that he was good. He did not know that if awakened mind was enough, the defilement fooled him for a time. And then he said, actually, after you have the mind that is awakened, the next step is to cultivate wisdom. So first, after you can separate the aggregate, the body is one thing, the mind is one thing, then you have to have the mind that is a stable observer to see things as they are, that the aggregates are always oppressed to change. The mind keeps changing. It is impermanent. The mind is wholesome. The mind that is unwholesome. The mind that is mindful is also temporarily control. So, and then the mind start to accept the truth. So, after you practice and practice, you will see the truth again and again and again, the truth of the body and the mind, that they all arise and fall. You keep seeing that, the mind will surrender to the truth. It will start to accept the truth that there's no us. The wrong view is that we thought that that is us. No us. There's only mental phenomena and physical phenomena, and they all we will be we reborn again no more than 7 lifetimes, and then you will be free. If you can remember all your past life, you will see that we are born again and again countlessly. So only 7 more lifetimes, that is not long at all. The Buddha sometimes, the Arahant, sometimes they can remember their past life, and they will see that they have been born so many like indefinitely times. So if you are safe and you only have to be born no more than 7 lifetimes, that's not long at all. That is all the Dhamma talk for today. Homework reviewing time number 1. Number 1, I practice formally for 3 hours a day, mainly
I often wonder if I practice it is struggle. Please tell me what to do next. ใจมันดิ้นใช้ได้ หลวงพ่อ reply, if you see your mind struggle, that is good. When if you see that the mind is not behaving, that is also good. Don't worry about it. Don't think too much. ไม่ต้องพยายามจะรู้เรื่อง As you practice, you don't have to know ไม่ได้ภาวนา everything. เพื่อจะรู้เรื่อง We are not practicing to know everything. อย่างที่กายเป็น We รู้สึกใจ practice อย่างที่ to ใจเป็น know so of the body and the mind as they are. ไม่ They ต้อ are ง not มีความ us. รู้อะไรเยอะหรอก We don't need to know ร่างกาย everything. เคลื่อนไหว See the ใจเป็ body นค as น it ดู moves. เห็นจิตใจ The มัน mind ทำงานไป observe the ใจเป็น body ค as น it ดูออก moves. อะไรเงี้ยแค่นี้ก็ดีถมไปแล้วไม่ต้อง That รู้ is เรื่องหรอก that is good enough. You ห don't น้า need to ที่ know รู้เรื่องเป็นหน้า everything. ที่ของปัญญามันเกิดเองแหละทำให้ The ให้พอแล้วปัญ wisdom ญามันก็ will เกิด will learn on its own. Is งั้น we ไม่ don't ต้อง have to เรีย do นรู้เรื่องนะ anything. We are จะ not เรียนให้รู้เรื่อง practicing to know everything. รู้สึกเอา Just feel it as you บางคน practice. ฟังดนตรีนะ Like ฟัง when ด you นตรี listen แล้ to วไม่ music, รู้เรื่อง you นี่ฟัง don't ดน need ตรี to ไม่เป็นนะ know like ด the นตรีเขาไม่ notes. ได้ฟังให้รู้เรื่อง เขาฟัง You ให้รู้ you ซึ้ง need ให้ to เพลิ know น so ให้ of รู้สึก the ซึ้งอะไรเงี้ย notes that they're playing. ภาวนา You เขาไม่ได้ listen เอาเรื่อง to นะ music to เรา feel the รู้ทัน music. ความรู้สึกของตัวเองไปให้ด So นตรี as you เป็นผู้รู้ความ practice, รู้สึก เราไม่ไป just บีบ observing ควา the มรู้สึก body อะ and ให้ the เกิดแล้ว mind. เรารู้ไปนะ As a feeling มั arises, น know ไม่ต้ so อง of ไป that. แก้ไขอะไรทั้งสิ้นน่ะ You รู้ don't ไป need to เรื่อย fix anything. Just ๆ ตร keep งเนี้ย knowing จิตจะติด so. นิ่ง Right now, the mind is stuck อ in ย่าไปบังคับ stillness. จิตให้นิ่ง And don't try to control the mind ๆ to อย่าไป be กดจิต still. ไว้ ปล่อยให้จิต Don't มันทำงาน suppress ไป the ตามธรรม mind ชาติธ to รรม be ดา still. Don't hold on จุด to the ที่ mind อั to น be หนึ่ง still. Let มัน it ต้อง be ปรับนะ natural. คือยังชอบ This ฝึ is ก your จิตให้นิ่ง mistake ๆ อยู่ that ปล่อยให้มัน you ทำงา still น try to ก make the ล้า mind ๆ still. Let the mind be ปล่อยให้มัน free. ทำงานไป แล้วมี Be สติ brave คอ and ย let รู้ the ความ mind เป be ลี่ยนแปลง free ของ and มันไป observe it as it is. ไม่ต้องคาดหมายว่าเป็นอ Don't ย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะเป็นอย่าง expect นี้ the mind to be this มัน way เพื่ or อความ that พยายาม way. เนี่ยมันจะคิดตลอดนะ เป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ย You วจะเป็น learn อย่า a ง lot นี้ of ได้ theory, อย่าง so นี้ you แล้ว have เดี๋ a ยว lot จะ of ต้องเป็นอย่างนี้ expectation พวกนี้ that เป็นอะไรสักอย่าง this is the mind, how the mind behave, ให้ this แต่ must รู้ be สึกเอา that รู้สึกเอา or this or that. This is using your ตรงนี้หล thought. งแล้วรู้ไหมเบอร์ 1 Right now, your mind is ใจ lost. ไหล Can you แวบ tell? ไป นะ The mind is ให้เรารู้ drifted เห็น into ไหม รู้ thought. สึกเอา โอ้ No ไหล so ไป of แล้ว that. And now it's gone. เห็นไหมจิตตรงนี้เบิกบานเพิ่ Can ม you เมื่อ see กี้ that the mind is awakened now? เนี่ยดูความเปลี่ยนแปลงของมันไป See the mind that เบอร์ changes. 2 เบอร์ 2 ดีนะ Number คิด 2, you มีแรง practice ดี well. อ้าว You have your mind have เบอร์ strength. 2 Number จิต 2, ติดนิ่งและติด my เพ่ง mind is stuck in มีทิฏ stillness ฐิ and over คิด focusing จะนั่ง sometimes. ทำสมาธิอย่างเดียว I ไม่ am ยอมเดิน stubborn ดู that I แผ่น want ดิน to เมื่อหลวงพ่อ sit เท and ศน์ meditate. ให้ไปเดิน3 But ชั่ว now โม that ง Luang ฉัน Po ก็ยอ told ม us ลองเดิ to นดู do แล้วก็ the นั่ง walking ประมาณ 1 ชั่ว meditation โมง instead of sitting, เห็นจิต so ส I งบ tried มาก that กว่า for 1 การนั่ง hour, อืม and I ระห thought ว่าง that การปฏิ I บัติ can see the เหมื mind อน is จิต lost กำลังเรียนรู้ easier ไม่ than หวาด sitting หวั่น down. ถูกต้องเลยนะ แต่หลังเลิกปฏิบัติ Luang Po จะ replied, ทำอะไร very ไม่ได้ good, เลย เยี่ยม correct, มาก ขอคำแนะ very นำครับ good. Please ทำถู tell ก me ทาง what to do next. เราไม่ต้องเรียนไว้จำหรอก เรา Luang เรียนรู้สึก Po ในปัจจุบัน replied that you ฟัง don't หลวงพ่อ need ภาว to นา practice ภาว to นา learn, ไม่ค่อย but เข้าใจอะไร to learn and หัด remember. ใหม่ ๆ หลวงปู่ให้ดูจิตนะ เราก็เห็นว่าจิตมันทำงานอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะสภาวะอันนี้เป็นอย่างนี้ ส When ภาวะ Luang อัน Po นี้ see different พยายาม phenomena, จำนะ and มี he ความรู้ tried to ข้างในมัน remember ผุดขึ้น at ข้างนอกนะ first. ผุดขึ้น There's มา a lot ในจ of งไม่ทัน wisdom ก็ that จำ arise, and จำ he wanted to remember all the ได้ things ที that เดียวนะ the wisdom มี that ความรู้สึก arise. บ้าหรือเปล่าเนี่ย And then after ไป 1 ไหน week, มา he ไหน thought มี that แต่ he แบ would ก go ตู้กระเป๋า crazy, ยก that ระเป๋า he had to คนที่ carry ไป a lot แบ of กตู้ wisdom รถ with ไปคน him. บ้านะ It's almost like he's carrying เรียน like a รู้นี่เรา bookshelf ผิด with แล้ว him all the time. เรา And แค่ really อยาก realized that รู้ that is the wrong way. He's not พุทธเจ้าไม่ได้ practicing เราฝึกให้ to ทำปัญญา gain knowledge, เฉยๆ that เรา he was เจริญ attaching ปัญ to ญา the ปัญญาจาก to knowledge, to the ความรู้ wisdom. จากกา The รปฏิ Buddha บัติ told แล้ว us เกิด not ขึ้น to มา be มีปัญญา attached. ขึ้นมา เราก็ไปยึดไปถือเอาไว้ As the จำเอาไว้ wisdom arise, Luang กลายเป็น Po ตัว held ถ่วง on กั to น that, อืม make a mistake of เพราะฉะ holding นั้น on รู้ to ว่า that. ไม่รู้ว่ารู้อะไรนั่นแหละสุดยอดของการรู้เลย So หลวง the พ่อ best จึง thing บอกว่า is สอ to น know ภาว so, นา but you ดี don't นะ need to know มั what น you จะมี know ง่าย so about. No, the wisdom ถ้า is เรารู้ว่า
is about. Number one, you think too much. ให้รู้สึกเอานะอย่าไปคิดเอา Just feel it and think เบ too อร์ much. สาม Number three, เบอร์สาม แป๊บหนึ่ง one เบอ second. ร์สองตรง Number นี้จิตมัน two, น้อมเข้าไปแล้วโมหะแทรก right now the mind is still and dullness arise.
จะเข้าฌานออกฌานไม่เป็นไรนะแต่อย่าให้โมหะแทรก If you want to go into a deep meditation, don't let the dullness arise. It's too dark. Number 3. เก่งเลยเบอร์ 2 Number 2, very สว good. ดมนต์นั่งสมาธิและเดิน I จงกรม chant วันละ and 3 ชั่วโม I ง sit and meditate, and I also do the walking ก็ meditation ง่วง for 3 hours a ไม่ยอม day. แพ้ Sometimes as I บางวัน walk, รู้สึกตึง I ขึ้น am sleepy, ก็ but I ง่วง don't give up. อืม Luangpa said, บาง very วั good. นรู้สึ I ก know, แข็ง so ทื่ as อบ้าง I ภาว overfocus นา and throughout the day ให้ I พูดถูกบ้าง can ไหมครับ know so ถูก of นะ my ถูก body นะ moving. ถูก Please นะ tell me if I แต่ practice ว่าไม่ correctly. ต้องถามหลวงพ่อ Luangpa มันถูกไม่ถูก replied, บินอยู่ชวนจะรู้ด้วยตัวเอง correct. ทุกวันนี้ One day you don't แต่ need ข to ยัน ask แต่ Luangpa ขยั if น you practice เยอะ correctly. มากแล้วนะเดี๋ยวนี้แต่เดิมสอนแล้วคนก็งงนะจิตตั้งมั่นเป็นยังไง Before, a lot of people do not understand what is สอนมาตั้งนาน the aggregate separating. พวกเราเดินเข้าพักเดียวนะโอ้รู้เรื่องขึ้นเพียบเลย But now a lot of people practice very well, and they don't need to ask that kind of ที่หลว questions. งพ่อปลูกมาตั้งนาน Everybody แล้วก็ look good. แข็ง It's all like Luangpa planting flowers, and now all the เพิ่ง flowers มา are growing ที่ and ดู blooming, ขึ้น very เขาออกไปสวย beautiful. งามดูดี Everyone look เห็น very ไหมพวก good. ที่จิตใจดูดีตอนนี้ได้ยินหลวงพ่อพูดอย่างนี้ดีใจรู้สึกไหม Are you feeling that you are happy, อย่ามา that อ้าง you are เลย looking good? เห็นอยู่ว่าไม่ You รู้ see ตัวว่า that. กำลังดีใจ You don't have to pretend that you ทำ don't อี know ก that นะ you เบ are อร์ 3 ห happy. นูมาได้ So ถูก keep ทาง practicing. ไป Number 3, you เรื่ are อง on การ the บ้าน right ส่ง path. กันบ้านทีนะส่งทางนี้แหละไม่ต้องมาด้วยตัวหรอก And เบอ you ร์ can 4 submit homework through Zoom from time to time. เบอร์ Number 4 4, เห็นสภาวะเกิดขึ้น I ก็รู้ see ตาม the เห็น phenomena กิเล that สลุก arise, ขึ้น and มา I would know ก็ so รู้ of ทั that. น As the จิตหลง defilement ก็รู้ arise, I know so of พ that. ยายามอยู่กับวิหารธรรมตาม When my mind is lost, I would know ท so. ำในรูปแบบวันละ I 1 ถึง practice 3 ชั่วโมง from เป็นความโท awakening สะ until เกิ I ด fall asleep. เว I ลา have a โกร lot ธ of ก็เป็นไข้ anger. หวัดที่กลางอก I also ไม่ see ทรา that บว่าเห็น every ถูก time the anger ความสุข arises, นะ I แต่จิต feel ตอนนี้ไม่ the ถึง vibration in the middle of my ให้คุณแม่เอา chest. ไปยก Am ขึ้น I, ไปสัก do สู I ง practice ล correctly? งมาอยู่ในโลกปก You ตินะ practice ขึ้น correctly, ไป but ข้างบ right น now is incorrect. Right now you're lifting up the mind ขึ้น too ไปข้างบนนะ high. มันถึงจะเดินปัญญาได้จริง Come ขึ้นไป down เรื่อย and ๆ be ไม่ natural. มีอะไรเฉย If you lift the ๆ ขึ้น mind ไป up, อีก you will not see any แต่ได้หมด phenomena. Come down, come back down. เห็นไหมมันพร้อมจะลอยขึ้นไป Do you see that ให้รู้ the นะ mind ตรงนี้เรา is ติดสมาธินะ have ใจ a เราพร้อมจะล tendency อย to go ไป up? นิ่ง You're ๆ อยู่ attached ใน to อนัตตา samadhi. เห็ It's นไหม like you are, ถอย the mind is going, กลับมาที่ keep ร่างกาย have รู้ a สึกที่ habit ร่าง of กาย going ใช่ up into the อย่าทิ้งกาย space. นะที่จิตมัน So เคลื่อน come ที่ back to your body. Don't forget your body. Know so of your body. เบอร์ 5 Number 5. เบอร์ 5 เห็นจิตไม่ใช่เรา I see เห็น that the mind เห็ is น not จิตไหล us. ออกไป แต่ส I ติ see ทำ that the งาน mind ให้ have เร็วขึ้ drifted น เห็นพยาบาทวิตก and กา lost. มวิตก I see และ that ความอยากทั้งหลายทำให้ I จิต see เป็นทุ the กข์ mental ซึ่ง phenomena มี that แพ้ชนะ different แต่ defilement ก็ cause จะ only วน cause me ด้วยอิสระ suffering. จิตชอบ I อยู่ว่าง would ๆ ตื่ I น would มาจิตจะ persevere วิ่ง so เข้า I ห้อง would be น้ free one ำ ใช้ day. สติลบความคิดออกหมด รู้ I สึก try ว่า to บา be งครั้งจิต mindful พุ่ง and รู้ก็ยัง don't มี think ภา too ระ much. อยู่ มานะเบาลง แต่ยังรู้ I สึก think I อยาก have less ego, อยาก but I ทำ still feel that คนอื่น ที่ทำอยู่ that I นะ have คะ ego still that I want to teach other ต้อง people. ระวัง Please tell นะ me what to do เหนื่อย next. อยากสอนอย่าไปสอนนะ Luangpa กิเล replied, สมั when น you พา want to สอน teach ไม่ other ดีหรอก people, สอน do ตัวเอง not ก่อน do that. Refrain from doing that. ดูที You ละ still อ have ย่าง the ให้มันดีที่สุด defilement. So จิตใจมัน keep ก็พัฒ on นานะ observing your ก็ defilement. ดี Your mind have ทำอี developed. กไป So keep practicing. เบอร์ 4 เบอร์ 4 นะ ติด Number สมถะ 4. นะ Number 4, you are เบอร์ 4 attached ต้อง to ระมัดระวังนิด samadhi. หนึ่งย้อนลง So มา you ที่ have พ to be ลังงานร่างกาย careful. ไว้ ดูกายไป
and contemplate on your body more. Contemplate on your hair, your nails, your teeth. Number 5, you practice well. And if you can read your defilement, that's very good. Number 6, I hear my thoughts all the time. Sometimes when I have enough strength, I started to see that the thought is not mine. But when I don't have strength, I am becoming one with my thoughts. And then after a while, I would have sati and knew so that was just a thought. I see that the thought is only non-self, is not under my control. Please tell me is it correct? Luangpo replied that you have to have the mind rest from time to time. If we keep cultivating wisdom, the mind will not have enough strength. So every day, set up aside of time to chant, to practice formally. As you think, you don't have to know what you are thinking about. You just know so that the mind has drifted away to think. But you don't have to know what you are thinking about. As you practice better, you understand very quickly what Luangpo is talking about. Number 4, very good that you listen to Luangpo and you are contemplating your body. Number 7, I ordained before. I did not learn about the text and I did not learn of how to practice. I think I broke some monk precepts as when I was a monk, and my mind cannot be a stable observer. Please tell me how to if I can progress or not. Luangpo said that you still have a chance, just don't give up, be persevere. You can collect more merit as you practice. Because if you are making mistake where you are monk, what your mistake is not as serious. So keep practicing, don't give up. And if you have a chance, go back to where you ordained before, and or to the temple that practice seriously. So ordain again and set your mind to practice correctly and follow the monk's precepts. If you're a monk and you go to the right temple, then you can practice more. But if you go to the wrong temple and they don't know the precepts, they might break the precept as well. So seek the temples that practice correctly, and then your mind will be happier and you will have an easier time as you practice. In the text, it said that if you really truly repent, you can collect more merit. You can also enlighten. That is a possibility. Number 8, I've changed the way I practice from sitting to walking meditation for 3 hours every day. I have been doing that for 2 months already. In the morning, I would have a lot of dullness as I practice. Throughout the day, I would observe my body. I think my mind is always busy. Please tell me if I practice correctly or not.
the mind is your mind is better now that as you walk, you can know so that the body is walking, moving, be persevere. Just keep on practicing. Just you have to practice enough. Number 1 and number 4. Number 1, you think too much. Just feel it. Don't think too much. Dhamma is cannot be learned by thinking. And number 4, you should contemplate on the body more. That is all the Dhamma talk for today. อนุโม